Hnub no kuv yuav rov qab los txais nab hias kawm phas xas Askiv dua, tiam sis mas hnub no nkaj khais nws yuav ib nyuag txawv zog zaum tag los lawm. Ua tib zoo mloog zoo zoo, yog hais tias koj txais tau nkaj khais ces koj mam li tham tuaj rau kuv, ho yog tias koj txais tau nkaj khais ces txhob tham tuaj zoo dua. Thiab kum no ces nws yuav pawj ib nyuag lig zog na, yog tias nej leej twg ho yog xaiv lig es nyob tau lig lig pab mam li 9 moos 30 mus txog rau 10 moos 30 ntawd na, ces mam li los nkag rau kum no na. Nkaj khais qhov thib ib no ces yog ib tug tib neeg 200,000 kip na, ib tug tib neeg 200,000 kip. 100,000 kip ces yog qhaj hias, ho 100,000 kip ces yog qhaj khab npab kas hais tias koj yuav rau siab kawm tiag tiag. Cov uas peb kawm tag los mus lawm koj yuav thuaj khw kom txog thaum uas koj tau kiag. Yog hais tias thaum uas peb kawm tag es peb rov qab los thov xom na, tej thaum ib as thiv tij laug yuav rov qab los thov xom ib zaug, yog tias nej tau txhua txhua as thiv na yom, thiab mus txog thaum uas peb kawm mus txog thaum lub hli kawg, tij laug rov qab ua los thov xom rau nej li ntawd. Tij laug thov xom ces tij laug yuav hais kiag mus li no ces kom nej teb tuaj lossis taw kiag qhov no ces kom nej hais li ntawd xwb na. Yog hais tias nej tau tiag tiag lawm ces tij laug mam li rov qab khw 100,000 rau nej. Tiam sis yog tias nej tsis tau ces tej thaum 100,000 ntawd los tij laug kuj yuav tsis khw lawm na. Yam thib ob yog yuav tsum los kom thaj sij hawm txhua txhua zaus ua ntej peb yuav kawm na yom. Yam qeeb tshaj plaws los tsis pub kom dhau li 5 nas this na. Ho yog hais tias ho muaj hauj lwm cas pes tiag tiag es ho yuav mus tiag tiag no los kuj yuav tsum tau khom lossis thov ua ntej pab mam li 1 xuab moos ntawd. Yog hais tias tsis khom lossis tsis thov ua ntej ces tij laug yuav maim npe cia maim npe cia ces koj kuj yuav tsis tau ib xuam qhov ntawd rov qab khw tib yam nkaus na. Ho yam thib peb no yog tij laug yuav yuav cov uas rau rau siab kawm xwb na yom. Nws yeej ntseeg tau tias o kuv los kuv yeej yuav tsum kawm kom tau, kuv los kuv yeej ua tau, kuv yuav tsum ua mus kom tau tiag tiag, tij laug tsuas yuav cov no xwb. Yog hais tias leej twg es hais tias o pom li no ces lam tau lam los no los tij laug kuj tsis yuav thiab na. Yog li ntawd yog hais tias ntsia mus yog hais tias ho muaj neeg coob no los tej thaum peb kuj kawm mus, tij laug tsis txais coob na, tij laug txais pab mam li tsib leeg xwb. Yog tias khom tsib leeg lawm ces tij laug kaw hoob lawm na. Yog li ntawd hoob no yog kuj thib peb uas tij laug txais, muaj dab tsi los hu rau tij laug tus npawb 02076462905. Nyob zoo nej sawv daws.